Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post. Valadares, ne'ebé maka atu relata ba ita-boot sira kona-ba informasaun ne'ebé maka ohin, hanesan informasaun ne'ebé triste tebes, ne'ebé maka ita hatene katak iha alin mane ida ne'ebé maka sai vítima, nia hetan sona husi ema ne'ebé maka moras mentál. No alin mane ne'e la konsege salva vida tanba nia hetan sona husi parte kakorok, husi oin ba raan fakar sai to'o nia labele salva nia vida no daudaun ne'e nia mate isin iha ona mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kona-ba informasaun ne'ebé maka mate live streaming. Daudaun ne'e parte husi família husi matebian nian mai hein hamutuk hodi hein prosesu ne'ebé desizaun ne'ebé husi parte ospitál nian liuliu ba iha sala mortuáriu nian ne'ebé maka sei hein desizaun husi parte família liuliu ba iha matebian nia aman atu foti desizaun oinsá maka atu halo autópsia ba iha mate isin. Tanba ne'e prosesu sei hein hela, tanba ne'e daudaun ne'e família husi matebian nian mai akumula hotu iha ne'e hodi hein hela prosesu ne'ebé maka sei mai. Tanba ne'e ita-boot sira akompaña nafatin iha live streaming. Daudaun ne'e mate isin iha hela sala mortuáriu no parte husi família sira nafatin hein hodi foti desizaun hamutuk hodi halo autópsia ba iha mate isin. Tanba ne'e ita-boot sira nafatin akompaña iha live streaming ne'ebé maka transmite iha Hospital Nasionál Guido Valadares ba ita-boot sira. Dala ida tan ami atu informa ita-boot sira katak labarik ho idade tinan 7 mate iha Comoro, liuliu iha hela fatin Beto, ne'ebé maka hetan atakasaun husi ema moras mentál. No mós nia maluk seluk ne'ebé maka sai vítima mós hanesan hetan kanek todan husi ema ne'ebé maka moras mentál ne'ebé sona sira. Labarik ho idade tinan 7 ne'e lakon nia vida iha fatin akontesimentu ne'ebé hetan atakasaun. Atakasaun sona brutál ho tudik iha parte kakorok husi ema suspeitu ida ne'ebé alegadamente sofre moras mentál. Akontesimentu trájiku ne'e mós halo vítima na'in-tolu seluk hetan kanek maka'as iha parte isin oin, hanesan iha ulun, iha parte kanotak, no mós iha kotuk laran nian. Atu informa ba ita-boot sira katak insidente ne'e akontese iha área Beto, iha suku Comoro, munisípiu Dili, iha loron segunda-feira ne'e, iha tuku 4 lorokraik. Tuir informasaun husi preliminár, katak vítima ho naran estimadu Nádio mate kedas iha fatin, depois hetan sona iha parte kakorok ne'ebé tembus ba iha parte kotuk, halo nia lakon vida. No tuir testemuña sira ne'ebé mak relata iha fatin akontesimentu katak vítima Nádio iha momentu ne'ebá halimar hela bisikleta. Bainhira suspeitu derrepente mai no sona nia. Depois ataka vítima primeiru, suspeitu kontinua buka vítima seluk no sona ema sira-ne'e iha fatin akontesimentu ne'ebá. I vítima seluk inklui labarik feto ida ne'ebé hetan kanek iha kotuk no iha parte kidan nian. Iha mós katuas ida ne'ebé hetan sona iha kabun, parte kabun, joven mane ida ne'ebé joven feto ida iha parte ulun fatuk nian. No sira hotu daudaun ne'e hetan tratamentu médiku tanba ho kondisaun grave, i daudaun ne'e sira iha Sentru Saúde Comoro nian. Tuir testemuña ne'ebé maka fó sai mai ami katak katak ema ho moras mentál ne'e normalmente nia ne'e sulan de'it. Maibé iha momentu ida loron ohin ne'e, nia halai sai. No nia lori ho tudik, ho nune'e maka nia hetan kona alin mane ne'ebé mak daudaun ne'e nia mate isin hela mortuáriu. Nia langsung hetan alin ne'e mak primeiru, entaun nia langsung sona alin ne'e. Hafoin alin ne'e sai hela bisikleta. I depois nia buka fali ema seluk hodi nia sona. Tuir informasaun ne'ebé ami rona husi fontes Cristiana katak iha momentu ne'ebá tan de'it suspeitu ataka vítima sira la ho kontrolu katak nia mai ne'e ho dehan fulan dotok ne'e sai maka'as nune'e família sira tenke halai sai husi fatin akontesimentu. No tanba nia buka ema no daudaun ne'e suspeitu husi parte PNTL detein ona nia ba iha fatin husi PNTL nian no hein hela prosesu ne'ebé maka husi parte PNTL sira sei foti no daudaun ne'e mate isin nia mai ona iha sala mortuáriu no ita hein prosesu ne'ebé maka husi parte polísia, inklui mós parte médiku, inklui ho família, atu tuur hodi ko'alia hamutuk oinsá ho prosesu ne'ebé maka sei foti hamutuk. Ne'e maluk sira, ida-ne'e mak informasaun badak ne'ebé ami relata ba ita-boot sira kona-ba mate isin husi vítima ne'ebé mak hetan sona husi suspeitu ho ema moras mentál, daudaun ne'e nia mate isin iha ona sala mortuáriu, hodi hein prosesu ne'ebé maka sei foti husi parte Hospital Nasionál Guido Valadares, ho PNTL, inklui mós husi parte família nian. Tanba ne'e ida-ne'e maka informasaun ne'ebé badak ne'ebé ami fó sai ba ita-boot sira, i tuirmai sei akompaña nafatin karik informasaun ne'ebé maka interesante ami sei fó sai fali ba ita-boot sira. Ida-ne'e maka informasaun husi ha'u Novai Magno iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sei fila hikas ba ami.